Kosrae in tut, Kosrae in tut. Follow my channel, follow my channel. Okay. 370 KSA FSM. It's the name on the channel on YouTube. Ine pa channel luhk. 370. Alright, that's good, that's good. Ne, ma na pwacye pa inge. Ngan pat. Ai, okay, okay. Ma wena, wena, wena. Ne, pa se pa muhta kiyac pa kuht ke CIA. Right. Then sang 2 point. TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank. Good kill. Get hunting. Target down. Marking the rest of them. Overhead. Airstrike. Find cover. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Only 10 left. Changing mags. Target down. Marking the rest of them. Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Squad to the safe zone. Leave no one behind. Requesting recon above! Change mags. Enemy soldier incoming. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Changing mags. No, no pwacye. I'm dead moose, I'm dead captain. Target down. Marking the rest of them. Enemy dropping into the AO. Pa meac? Inserting armor. Apa nga muhta jet, pacl pa muhta mihslac, tuhpa muhta mihslac. Lo character lo, ability. Mo na, ona, ngan sin tuh character, ngan sin kahs Kosrae pa kuht lohng, tiac kahs America. Tiacna character ke tiac lohng, kahs kuht understand. Your squad mates started securing the I love it. I love that Kosraean language, cool. Easy. Easy. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Going for UAV, teammate. Capture complete. UAV Bob. Uploading information on the next gas spread. Vulnerable buy station detected. Proceed to the buy station before time runs out to receive a discounted item. All squad mates are in the safe zone. Gas. Changing mags. Nga pa tin. Located the rest of them. Enemies are dropping into the area. Hostile shooting. Changing mags. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Enemies deleted. Squad on your tac map. Get hunting. Target down. Marking the rest. Inserting armor. Requesting recon above. Inserting armor. Enemy destroyed. Changing mags. Use your tac map to hunt down. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Get ready. Resurgence is coming back. Target down. Marking the rest of them. Squad mates being tracked as the most wanted target. Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off their back. Your squad's in the safe zone. Located the rest of them. You kept your squad mate in one piece. Contract complete. Marking LDPR target. Fire sales done. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Changing mags. Secure supply caches to reduce the time of the contract. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt. Bro, what the fuck, dude? Right here. Right here, right here, right here, right here. Fucking. Changing mags. Contract complete. I got you, Kosrae. I got you. Oh, he got you? All right then, damn. Airstrike ready for tasking. Maybe buy him. Requesting recon above. Precision airstrike available. Requesting score streak. Precision airstrike standing by. Ronaldo calling in UAV. You're in the top three. Don't let up. Incoming LDR. Changing mags. UAV is bingo fuel. Returning to the 25 targets down. They're trying to run on Authorizing score streak. Oh, they're trying to kiss me. Oh, I don't want to get kissed. Die, nigga. I'm tired of this being called. That's too dang bad. I'm tired of this, Grandpa. TACOM, LDBR on my mark. It's too dang bad. If you come up here, there's guy, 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 guy. Oh. Hey, that's it. One left. That's it. Nice. Easy peasy. Hey, kom tuh. Na ta ke pa kaut kempan ke mirela. Ah, ula. Ula ma song song. I didn't spoke Ponape, but I understand already. You say, "Why the fuck you back out, nigga?" FSM. What's up? This guy, man. Huh? Huh? Dena. Brasky. On again. Hey, go, go, go. Go, go. Mike, can you speak German? Hey. Hey. Salatedi. Huh? Nga nihkihn el. Drop point kuhtuh kuhtuh. Nana rain, sombar. Ma se inge. El ma. Then matong, main show. Dog tong. Ruck up, you're headed to the war zone. Ay, damn it, Decker. All stations, green to go. Stand by for deployment. Na lum ya. Team kom se ni na. Nga tuh ikusa tolu. Then the party team go. No. Casual. Sama don tai, don tai si. Making a regular. Oh. Oh, shit, man. Baby, I like it. Good boy. My requirement. Please. Oh, none more. It's all on you. Stay alive so your squad can Last one standing. You have reinforcements. So guys, right here and that and that. Nan Tennessee. Marking the rest of that squad on your tac map. Inserting armor. Na ma scripture, meri ma scripture yan. Inserting armor. Na, munu ya kamarai mo. Ako so, so ma simi na yung kinoto, landan mo yung mga kawin. What? That's good. No way. Yes, kasi ngalan. Yeah. Nga relocation. Relocate. Returning you to the front. Squad mate is redeploying. Well done. To another destination. Na, pues, siki ye yore na, so tika subscribe. Posted. Kasha. Oh, why am I? Fuck! Oh. You have reinforcements inbound. Inserting armor. Na. Kowos akoros na pwes. Not more. Yes, you son of a gun. Tana ramas. Olan kiom. Back in business. Not more. Where are we? Yo, yo, yo. Nana pa nang ka sai kore ki. Ya, anda ta lu ki. Ya, ma bu tel bon wa. Tam ka kung yao. Okay, okay, okay. You have reinforcements inbound. Relocate, relocate, relocate. Enemy UAV overhead. Tech na, ut. Ay, mafruk. Apa nang ka sai kore ki ya. Hey, mukul lang super safe. Pus ke na di na kautan kol kichai bo. Traski. Stay alive, stay alive. Loading new mag. Resurgence is about to end. Don't talk, bro. Don't talk. Run. Hey. 10 seconds. Ayo. Wait, wait, 10 seconds. Ayo, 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 one more. No. Utan. Ona na ba ye? Utan ke. Hey, pueden. Oh, shit. What the fuck? Pinaka kampa. Lam. Hey, my bad, bro. Is that on your ping? No. No. Kapreng. Yamma, yamma. Yamma. Kana, na. Pahklah ma, jailap jip. Ang kasuku ko, salo ta chika pe. Ay, ka symbol el follow nuh ke. No. Liye el muhta ten, muhta on ke sie video. El muhta on nga nikihn na se inge ta. Hey, tai, tai. Alon yen foyiri on se. Ewa srihk se srack lal se kinakin Charlie and Francis. Na ni tiac ma kuht ke. Thank you, pa nga na inge ke. Nga muhta ne som nuh lel se. Nga tuh nemnem ma, mwet se muhta wona popen wala. Ish. Nga fohlah. El ma. Fohlah, se na muhta wona fuskiyucki in sifacn. Nga fuhlahk nang na pisik se nuh ma se ke pa fuskiyuck. Fuhlahk nang se ke sruhyak fohlah sike. Nga sifilpac kiom kuh me nga nin mahtuh liki kom. Nga ta na ni kun fuhlahk nang sifil ke. Check your gear and weapons. We'll be deployed. Ma srackna ke konun nuh ke, lan ma fuhlahk nang sifil. Kain sifacna luhpah inge. Ito muhta siskacl se kine na fuhlahk nang na ma. No, what happened? They're gonna live out? Oh. An sifacna nuh sel Francis. Na Resurgence. Man, where the hell are you? Test, test, ganja, ganja. Koa, koa. Koa, koa. Pass you. No, excuse me. Thanks. Handshake tang ya wati litu. Ima siyuck, okay. Huh? Oe, viene, viene. Hunt them down. Changing mags. Sorry guys, I do that shit. Last mag. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Sorry, you ain't gonna run nowhere. Abajo, abajo, weón. Que siga. Que siga. Gas is inbound. Sí. Mataron a Luisito Rey. No! You lucky bastard! He's on the boat, he's on the boat, buy station. Another chance. Weapons free. Fuck! Bitch. Contract compromised. Loadout drop headed your way. Oh, there's a loading. Fuck. Enemy advanced UAV overhead. Eyes on enemy. You've made it to the top 10. We've got 10 squads active in the field. La verga. Shit. Trucha, trucha, en la casita, en la casita. Déjale, tío. Gordillo. Enemy dropping into the AO. You have reinforcements inbound. Oh, what the fuck? Contract failed. Stand down. Swapping mags. Squad's in the safe zone. Back in business. Enemy UAV is online. Assault pack available. Squad mates back on station. Inserting armor. Na, laum je bon sobo. Enemy UAV overhead. Eyes on enemy. Down, down, down. Ai, ya. Raski liprap ke lamun. On the water, on the water. Market, market. Bottom, bottom. Eyes on enemy. Resurgence window is ending. Watch your six. Where? I saw a sniper over there. Wait, Yuri. See, he's shooting. Fuck you. See, he's right there. Hostiles, disregard. Okay. Ai, lak! Ian inam lak. One shot, one shot. I down one, I down one. Cállate la verga. Yohse, yohse. Kill enemies and secure supply caches. Revive pati. Está, aquí está, güey, aquí está. One down again, one down again. Fire sale done. Prices are back to normal. You have reinforcements. Fuck. Nice. Easy, easy. Too easy, baby. Man, Kosrae, is that you? No. Huh? I have too many kills. UAV up. Yo, bro, don't do that to me, bro. Yeah, man. Bro, don't do that to me, bro. Oh, one down, one down. One ching chong chang chung chung mang. Requesting recon above. And one is in the tunnel. Yeah, that's right. Now he's surviving over here. Eight kills, eight kills. Hey, team. Azure Strike team. Man, listen to you. Oh, wow. Hey! More lala. Oh my God, team wipe. Ready for launch. Hostile shooter. They're ready, they're coming down. Target grid empty. Negative BDA. All right, mine like a circle. Yeah, moving in, moving in. Now, they're using RPG now. Invite. Mira, aquí va a quedar todo mi dinero. Team wipe, baby, I do this shit. Why you hiding over there, pussy? Three squads left in the war zone. Move to the Malditos judíos. On the roof, on the roof. Down, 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 down. That's it. That's it. One, two left, two left. What? There's more? Two left, yeah. One left. That's it, we win. Woo, baby! Easy, too easy to 11 bomb. Hey, is this a bot lobby or real shit? Sorry, sir. Compare, compare. Compare, compare, compare here. Damn. This is like this, eh? Yeah. Dang, bro. Team kom uh. Oh, Kenji. Kenji. Harus taputar. Mengapa saya katakan harus taputar? Fahk muhtahl ma se el post ah. Muhta se lal ah. Fohk se lal Patrick ah. Yellow se, Larry, oh. Hey, hola, hey. Hey, hola. Hello. Tari lin. Ai, ma fuhlweack tari. Pwacye tari toeni misac ke sesr. Se Patrick. Patrick iso. Eke Patrick el tuh suhkawihl tuh. Na, sama ilo. Fin nga pahsr nga position an se liyacl, tuh record. Ngan try lo, la di record. Sama na ke 5 in God. Ngan ke kahs phone. Sik sik ya kina phone. Alright, let's go, guys. Damn, those stuff sounds good, meat, bro. That's the sound of a good meat. Just like, Ma kuh sa inge, kin ke. Oh, nine more? You got use? You got to go in there, just go. Hello, man. Oh, I got the purple card, y'all. Switch your legs. Oh, no, never mind. Hey, I got the purple card. I got the purple card. Okay, don't spread your legs. Don't spread your legs. I got it already. Don't spread your legs. I got, yeah. More, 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 more. There you go. Alright. Specialist right here. Who else don't have specialist? I got a specialist. Hey, you, Brasky, go get your specialist. Oh shit, hey, fuck you, bitch. Oh, you're the one who don't have the specialist. That's good. Come get your specialist. So what, you run all those ways just to die here, huh? What? What you gonna say? Die, nigga. Ooh, specialist. Yeah, that's what I say. Nice. I bought that for you. Oh, army, army, army. Never mind. Kill him, kill him, kill him. Oh. 1v1. Buy station vulnerability closed. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down. Bro, I do that shit, yo. Teammates are in the safe zone. Gas is moving. Nah. My guy. Changing mags. Brass. Meac srihpen you remember one? You do it. Oh, man. Na kuloh nga pahng kapong ala Mark, kuh wen, oh. UAV bot, UAV bot, right there. Baby, no. One just landed. Baby. Baby, please don't. Okay. Okay, okay, okay. Ui, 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 ui. Na ma, thank you. All right. Thank you. I got your back, Jefferson. Oh, I need this. Yeah, yeah, yeah. Nan. Na, smoke utan, sika kelang ato ma wa. Utan ke kakasau sika ni ke sken banan, jadi muru. Wes. German ke blow use na, utan ke kakasau. Weki. Na. Pisikin. Target grid struck. No casualties. Hey, Mukul, give me your money. Kuloh money an sin. Oh, na, tama. No, no, I'm playing. Hello. Loadout here. Loadout here, loadout here. Ke pa yac. Oh. Okay, okay, fine, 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 fine. You have reinforcements inbound. Your squad's in the safe zone. Squad mates back on station. Good work. Loadout an ma we ma. Got some loot here. Miem selime. Oi, sikin. Using equipment. Good eye, good eye. Changing this. Self, self. Your squad mate is redeployed. Well done. Hey, loadout here. I ain't got nothing. Oh, we can buy a loadie? What the fuck? Oi. Wala. Yeah. Nice. Changing mags. Nana loadout. Yeah. Oh, yeah. Wait, oh. Nah. Indigenous. Nice, nice, after them, yeah. There's a armor here. That's good, dude. Okay. Help, help. Bro, I don't wanna eat 10 kills, yo. Come on. But I have to. Yeah, right. On the gas, on the gas. Go, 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 go. There's a crown. You disrespect, motherfucker. Yan. Karasangit yang sa. Lap lanu wai ni. I think they're on top. Be advised, resurgence is no longer active. Tala me, tala me, yummy. You have reinforcements inbound. Tala. Yellow, kom pa ingacn. Bye bye, Lauren. Oh. Changing mags. Serious, nigga. Oh, I ate 10 kills already. I'm chill. Leave no one behind. Oh, baby, I'm chilling. Hey, I hear you. Whoever on the bottom, I hear you. He's on the steps. He's on the steps. Get ready. Get ready. There's another one. What you trying to do, bro? There's another one. Supply crates have been restocked. Load up. I'm good. Ciao, brother. Play it, play it! Be yourself. I got you. No worries. Okay, okay, thank you, thank you. They're coming, there's two of them. Two, two, two. Inside the building, look at it, look at the building. Look. Inserting armor. You're in the top three. Don't let up now. Hey, ni makapina. Three squads left in the war zone. Stay alert. That's it, they're in the building. Incoming. Yo, so, Kaiten, sapungam lokayan. Sapang wiye lokayayer met, bosa karan benemet. Give It was only a matter of time. Patty, baby. Changing mags. Bro, I threw that shit. Do you know that? Yo. Yeah, we do that shit. Don't worry, partner. I'ma buy you so you don't get bored. I'm good. It's all the way on top. Long, long. Good, good working. Shit! Man. Get your raggedy rag ass down, boy. What the hell? Two wins already. I feel a king. Yo, put the camera over there. Don't put it on me, bro. Oh, what se mara. Mara, you're mine. Crazy shit. Oh, I got 12 on that beach. Whoa! 320. Yeah, I'm ready to go flying in this, please. Go flying. Now, if you guys don't wanna win, just let me know so we can lose. Check weapons and gear. We're holding for deployment. Enemy soldier incoming. Sano, ahí está, ya supe por qué, güey. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Resurgence. Survive to redeploy fallen teammates. Kill to bring 'em back home. Enemy dropping into the area. Watch the skies. Paski, paski. Your squad mate's back on station. Good work. You're getting another chance. Weapons free. You're in the top 10. Knocking them down. Something. Why nobody's talking, bro? Why nobody is talking? We are doing great job. We won two in a row, bro. Why nobody talking? Your squad mate is redeploying. Well done. Koa, koa. Paski, paski. Yo. Where are you, bro? Why you didn't say a word? Come on now. You make me scared, bro. Son of a bitch. I killed somebody on the bottom. There's another guy. Glory to God. Squad mates are in the safe zone. Gas is moving. Hey. Watch out, they're there. Okay. Huh? Rising back, huh? Fuck! They're in bio. Kais siki. Stand by for redeployment. Wow. Eva paska. Oh. Kom ne pocket log ah. Your squad mate is redeployed. Well done. Your squad mate's back on. Run it. Sorry, my headset needs to charge. I cannot hear you. You have reinforcements inbound. Your squad mate is redeployed. Well done. Napalm strike standing by. Requesting napalm strike. Napalm inbound. Enemies dropping into the AO. Squad is outside the safe zone. Target down. Marking the rest of them. Care package on standby. Squad mate is redeployed. Well done. Requesting airstrike deploy. Enemy spring. Get down. Strike inbound. Your squad mate's back on station. Good. Back on station. Go get on. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Resurgence window is open. Watch your six. Additional contracts online. Requesting recon above. Ahí va, ahí va, ahí va, ahí va. Están por la tinta, por la tinta. Sí. La tienda. Y ahí arriba. Simón, en la tienda y allá arriba. Sobre eso. Placas, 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 placas. Estuvo contigo. Muerto, muerto, muerto. Bueno. Muerto, muerto. Dale, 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 dale. Buy me back. Bro, bro, easy. ¿Ah? You're in the top five. Bring home the win. Damn. Oh boy. Mwet pa ke NM1. Nga lain ke my money sesr. Oh, yes, the fun rooftop. Rooftop. Hey. Hey, hit the buy. What? Check weapons and gear. We're holding for deployment. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Bien. Skirt, skirt, skirt. Right, it's on, it's on. It's on bio. Yeah? Bio. Bio. Yep. Care package available for delivery. Changing mags. lost that fight. Yes, I did. They tagged me. Nice. Enemy dropping into the AO. RPG. Laser. Active. RPG na ke luhman petit ke window se. RPG ska se. Ke kuht in loadout lwen se. Muhta tari ke sister se inge. Nice one. Sie down. Sie down, sie down. Sister se linen se ingacn. Inge first floor, come on. 3 seconds. Inge ma lohk linen se ingacn, an ke. Ottoman se ingacn. Inge ma fahk uh. Ma lucng ingacn. Like, inge. Oh, lasr kuhtuh na luhn. Changing mags. SCBR ready for launch. Down to you, soldier. Stay sharp. Last one standing. You have reinforcements inbound. Nice, good, good. One left. Alu, ta, din pa just go. Oh, kang, kang. I'm sorry, just go. Last one standing. Oi. Fuck. Oh. This is awesome. 45 long slide with laser sighting. Yeah. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Som Kemi. Oh, som Kemi. Som, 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 som. Control. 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 Oh, yeah. Enemies are dropping into the area. Your squad is down. Stay alive. Last one standing. Last one. Good work. Enemy UAV overhead. You're the last one standing, soldier. Survive until your squad. Enemy soldier incoming. Plan them go left. When you start. Marking the rest of that squad on your tac map. Okay. Squad mates MIA. Oh my God, no. Simple. Ne. Anger. Wacngihn, eltahl tiacna awai. Eltahl Texas. Fucking Texas. What? Alu ma luhk ah na sruhk pa inge. Ma luhk. Eltahl tuh game chat, eltahl party chat. Ngan pa eltahl tuh kitchen ke party se. Ngan ke sifil lo sika ma. Tuh ngan liki lain tuh. Ngan Lasty. Na fuhkah, kom pakpok se. Ke nga game piang, nga rank piang, tal, pweto team soko luhk ah. Random ne silver lah. Random. Random ne. Tuhkweni na sang puhs. Awa sie ta sie wi. Wacngihnlac tuhkweni na sang. Se random na random ke tuhlihk Kosrae. Random. Oh. Na. Nge mwet nge kuh in orekmakihn pac rank se. Rank popo ni te scale. Nga suk ngan tiac mukwikwi ma nga yac na tiac etuh lah oasr. Ingin UAV ma. Post ke. Ona feni online lah. Is, share, share aircon. Cyborg. Hey, lot is on up, tuhkuh Warzone. Olin tuhkuh lain kuhtuh ma inge in tuhkuh sruhnga na upac. Na nga tiac sifil ma se inge. Enemy soldier incoming. Nga muh srihke player se. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Ay, Rosito. Little ones in the way, my eyes. Rank nuhnkuh inge. And laggers. Money bosses, yeah. No, I'm back at last. Tayo lang, exit, no? Changing mags. Ma la zipline wo. So. This is the close out. Positive ID on the bounty target. Hunt them down. This one on the, actually there. Soldier incoming. Fin kien ma se na tin tuhlihk se ma kin me. Load out, let out. Last one standing. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Your squad mate is redeployed. Well done. Fine, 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 fine. All bounty targets destroyed. Hell of a job. Eyes on enemy. Down one. It's down to 10. Win this thing. We've got 10 squads active in the field. Ay, we got the load out and down. Got a mover. Loading new mag. Met kuh in tahfwelah mask inge. Bot, yeah. Sie pa pusi kom. Pusi, eh? Operator establishing score streak. Layout inge. Look, that almost. Hang on, my love. Back in business. Exploding in. Positive, positive. Load out lah. Muscle. Inserting armor. Rocket on the line. Yeah, file down lah. One down, one down, one down. Eyes on it. What the fuck, man? Tapang, in the rock na. Damn. One. Wait. La, la, la. Nice. Your objective's simple. Eliminate all bounty targets. Squad made it to the safe zone. You've got gas moving in. You have reinforcements inbound. I agree. All bounty targets KIA. Well done. Wi lem pulla. You're getting another chance. Possibly 57, you know. Ma na wowo pa. Reaching target data. Buy station prices are adjusted. Contract. Eliminate your supply cache is closing. Upgrader is down. Go school. Also going. Cool, that's all. Oh, mas ba lo, okay. Knockout. I work. Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Enemy UAV is online. Enemy UAV overhead. Fire start. Once back to normal. Requesting recon above. You've achieved the objective. Well, look out, man. Mine top, mine top. Here, here. More look out. Ini masih so. Reporting killer supplies. Authorizing score streak. Copy. Longbow 3-1 on approach. Strike inbound. Gas is inbound. No hit. Go again. Oh, there's the crown. Changing mags. Hostile UAV in the area. Whoa, man. Ayo. Ma se inge, ma se inge, contract se ingacn. Okay, Fine. Hey, muerto. Mind your own business. Three squads left in the war zone. Stay alert. I'm gonna go again. That's right, correct. Okay, I guess it's because Gilda only. Ah, window rats. Oh, shit. I hate this kind of party. Still, it was 532. It's from a silver layer. Ah, 9,000. Na silver lang to, ram ram, na bronze. Hey, scribble silver. Hey, nigga na bronze. Oni, I'm wrong. Yeah. That's good. Hold on. Lesho ashapo. Wait, no. Raponi te tari aforeni. Ever same script, mwet lom ten. So exit $4. We're going up, up, up. Dwayne, mwet Ruk. Mwet na zombie pa. Zombie. Zombie ne, muku zombie. Red cyborg. Go, go, that zombie boozy shit. Na olal kin sile na ni, we fak 15 ole mulla po. Oye, tale ma sula. Wi kuh me. Ei, lufun kian zombie kan la mula pok kali kali ka. Oi, la fo. Eis, kan, la luhngse lom. Wow, kuhlwacng kian zombie ngan rickshaw. Boss le, kam ma tari. Zombie na ke PO6 ah. Liberty 4 na. Orek kan ma. Orek me, wave na ke wave. Wave na tolu na nga ulla tari. Ei, kuh roll roll pa wayward so. Ano pa, kote. Kote, kote pa wayward. Okay. Tolu. Ahkosr. Enjoy tiac ma, ta, met na luo, lani las ko tiac. Ta pa team na luo ka pe. Ready, set, go. But, sap ma. Team Jacket Texas. Nothing. Looking. Nothing. No looking. Waiting. Wait. What you doing? Jim na bianga. Attikan si. Asi nang ke party. Srihke lani ke tower, water tower. Hey, kame una, party. Ret ma. Ma ta ret ma. Ret ma. Dalas ke la bila. Get geared up and stand by. Oasr ke tower, ah. Bye bye. Hey, bye bye. Fuck you, asshole. Tatil pa ingacn, eh? Well, ta atile. Mister Kim ma. Eh? Ama. Wai, nga tali sin lom, wai sin lom ali. Andinda. Mwet pa se inge pa nga tiac kuh in liye. Survive to redeploy. Ai, atile ke Miko. Is random se lom liye. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Oi, Miko. Hey, that one bang, man. What you boss, man? Okay, okay. Oye, pa sa. Hey, Luke. Partner, man. Random soko pa team. Get ready. You're redeploying. Ay, nga kom mo. Your squad mate is redeploying. Well done. Nga kom mo. Target added while time remains. Kuloh se inge kal, lah koluk. Lah koluk tok luo ke lorry lana. Changing mags. You have reinforcements inbound. Hostile shooter. Lorry with the carry. Listen, wipe laltahl lah. Hello, hello. Okay, mwet se lain tok an lar. Mwet se oasr tok an. Tok an lar. Yeah. Na tonga koko. What thing? Well, listen. Yellow ke bounty la. Back in business. 10 remain. You're almost done here. Got 10 squads active in the field. Changing mags. Your squad mate is redeploying. Well done. Spotted blast trap. There's a feeder, buddy. I do. Enemy UAV overhead. Your squad mate's back on station. Good work. Wipe my phone. Enemy UAV is online. Mwet se pa na sang sahflah. Welan, iya. Malu. Hey, let's try stuff. Yo, next year, man. Yeah, talk shit. Yeah. Oh. Hey, network malu. Hey, last one, last one, last one. Hey, one man. Yeah. Tuhfahna tahfwelah soko soko push. Kaye. Ekuh pa muhta liye lah sap ma ke. Ekuh na ke. Kuh pa tonga ma. Eh? Kuh pa tonga se. Tonga ke. Ke, oni pas. Pastor. Listen, nga muhta white. Listen. Nga muhta white. Ma tiac tuh acn muhkwena tuh. Oni pas. Acn muhkwena, kais se ke nuh ke siskas. Yeah, pa nga tiac kuh in sum. Hey, Glenn leave. Glenn leave. Leave. No, ac pa kom tuh list nohfohn na list. Kai, where are you? There. No more. Okay. Ooh, wi ngongetot, enga isrun kom. Nga isrun ngutum lar. Lar Junior Lufai. Yes. Lar Junior Karene. Hey, ay, pang. Yes, I have the numbers well. Kuloh pwacye. Kuloh ke sahmon. Opolos na. In pong script, eltahl nuhnkuh, eltahl ke casual kom ke resurgence na. Hey, Nimrod. Oh, eltahl ke casual lal dalo, resurgence lal dalo. Alvin casual that tuhkuh in lefta asralik. Larmem nuhnkuh ke casual. Sang, sang. Is kinge. Tuhlac ke momo nga. Reno pa wo ke casual, full, full. Sa na pa on. Laye. Tawa di chain. Laye Cheyenne pac. Tenor, name pacna ingena. Lena sin. Teliyac kuhtuh koluk sel ah sap le. Na ta mo koluk sel. Is ka ve ta kinyek ke. Yeah, yeah. This is our moment to shine. Shine bright like a diamond. Shine bright like a lightning. Alarm som na srihlah. Eh? Som na srihlah in soko ah. Jack in soko ah. Jack in lek. Ta se se. Una srihlah ma. Se inen ne ke mitch ma. Inen ko. So waskin Jack se lal ah. Waskin nam tana klun sal, witasa klun sal lal ta. Ya lesa asalaki. Yo, ma la tikui ke ma, ke na tana ma. Ana yom pakulun, sai ma tan sin sin. Located. Move to secure. Hostile UAV in the area. Alan tari awi kum jalan pai. Secured. Two to go. Yeah. Pastor. Pastor invite go. You've made it to the top 10. Unnem pa kolyes. Open fight party. Changing mag. Aunilya pastor. Aunilya bien. Enemy UAV overhead. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Why is the Lord is here? Hostile UAV in the area. Changing mags. Squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Inserting ordnance. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. That's one enemy. We lost the supply. Track pulled. Got 10 squads active. Less than 10 were still standing. What? What, why? What? Bullshit. That is bullshit. But I'm in though. Hey, that's fucked up. Frosty, I just jumped. Dude, you fucking faggot. At least I killed you. What did you want, huh? What do you think I want, huh? No! Oh, oh, no! Oh, no! Oh, no! Yep, go. Man, rock. Run it back. Lucian, I really don't know who. I just pick up the fucking super one. Good shit. Stop camping. No, I'm gonna get pushed. Fuck. Oh, ¿qué pasó? ¿Qué pasó? Ooh, what is happening here? Damn. Taco, taco, taco. Fuck, you're running back now. Sorry, Bruce. Ooh. I don't know where to look. Damn. Yo, Greece, they run it back. Same team again. Search and destroy. Weapons free, people. Lay some heat on 'em. Any gun? Oh. Find another way. Baby love me. Baby love me. Baby love me. Baby love me. Oh, KSA, man down. Search and destroy. Dig in and defend the objective. One enemy standing. Find 'em. End 'em. There, there. Dude, what's the health on? 150. Dude, that's fast. What the heck? Search and destroy. Guns up. Destroy the objective. Holy fuck, you guys. I got jumped. Administering stim. Go. What the? Didn't need a gun for that. That's a glitch, bro. Look, we're Frosty. Frosty? Look at this. Didn't need a gun for that. Search and destroy. Protect the objectives. One hostile left. Take that asshole down. Sai. Shut the fuck up. Fucking asshole. You were too focused on the other side, huh? Why you gotta fucking rat me out like that, bitch? I'll see you now, I'm gonna fuck you. Search and destroy. Time to get our hands dirty, Black Ops. Get to work. Oh my God. Bro. You like that, Frosty? No! Shit, man! Who is this? So they knocked you on your ass. What are you gonna do about it? Stop scratching, Brian. Go wash, 'cause no one will wash your hands. Go wash your hands. Search and destroy. Dig in and defend the objective. Find 'em. Yeah, good job. Bye, asshole. Hi, Frosty. Hi, Frosty. Search and destroy. Eliminate the objective. Enemy 12 o'clock. One hostile left. Take that asshole down. Holy shit. But we ain't done yet. Mark it down. Search and destroy. Protect the objective. What the fuck you running? One enemy standing. Find him. End him. Concussion grenade. Pussy. Trying to concuss me, nigga. What you fucking get for sniping? Fuck, asshole. Not a fucking sniper. Send flowers. Don't worry, that guy is kinda gay, bro. Oh, shit. Search and destroy. Oh my God. Guns up, destroy the objective. Scout pulse is online. Fucking Grace. No! Take that asshole down. na se. Dolan TDM. All right. It's for you. 4v4. SMG. Hey, shit, same map. Fuck. Dude, that's really being fucking spoiled. If you don't have snacks, you rather have no snack than the snack that you want 'cause you want it. So, Sniper eliminated. Move. Hey, hey. Oh shit, okay, okay. Scout pulse active. I never forget a death. The biohazard. Yeah, okay. This nigga. Yes. Yeah. No! Oh, fuck. No way. Don't get cocky. This shit ain't over. Good work, Woods. Your squad can do some damage. Damn! GG. Bro, there's four of y'all. For real? Yeah. Man. Bro, let me tell you something. Listen to me. Yo, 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 look at me now. You're doing good, but a little bit down now. Oh. GG's, boys. GG's.